Atamızın ölümünün 76. yıl dönümü anma ve çelenk sunma tören programını arz ediyorum. Sizleri 2 dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum. Ardından İstiklal Marşı'mız söylenecektir. Açılır gökler, besmele besmele, onun ruhu iner yurda, mavi gökte, altın şafakta, yarıya inmiş bayrakta, hep onun varlığı dalgalanmakta. Değerlerini koruyamayan, tarihini bilmeyen, geçmişini unutan toplumlar, kurtarıcılarını da unuturlarsa, köksüz ağaçlar gibi sonlarını bekler, geleceklerine yön veremezler. Ne mutlu Türk'üm diyene çağrısıyla, ülke içindeki bütün unsurları iç barışa, birlik ve beraberliğe yönlendirerek millet olmayı öğretmiştir. Topluma inanmak, güvenmek, toplumun inandığı ve güvendiği bir yönetici olmak çok önemli bir olgudur. Tabii ölümler matem değil, muhasebe günleri olması lazım. İnsanlar gibi devletlerin de bir ömrü, bir kaderi var. Devletlerin kaderini tayin eden o devletlerin içinde yaşayan unsurlar, canlı unsurlar. Özellikle devletlere kılavuzluk eden, milletlere kılavuzluk eden büyük insanlar, büyük önderler. Bir devlet büyümek istiyorsa ya da dünyadaki saygın yerini korumak istiyorsa öncelikle kendi içindeki vatandaşlarına, kendi içindeki vatandaşlarının birliğini, beraberliğini, kardeşliğini, barışını, özgürlüğünü, tesadülü muavenetini sağlamak zorunda. Millet gelip de bize vicdanı sızlamaz. Onun için biz, bizden başka bize vicdanı sızlayacak bir toplum, topluluk, millet ya da ülke yoktur. Onun için hep birlikte, sağcısıyla, solcusuyla, dinlisiyle, dinsizliğiyle, laili, antilaili, her ne kendimizi nasıl adlandırıyorsak, muhakkak ve muhakkak bu ülke içerisinde, bu topraklar içerisinde derdimizi, sıkıntımızı birbirimize anlatacağız. Bu topraklar içerisinde birbirimizi... Yanlış düşünürüz, doğru düşünürüz. Birbirimizi severiz, sevmez ama bu topraklar bizim hepimizi bağlayan, hepimizi doğuran, aynı zamanda da öldüğümüz zaman da bizi kabul edecek bu topraklar. Başka topraklarda topraklar bizim mezarımızı kabul etmez. Şu kuşların gam
Bu topraklar için toprağa düşen bizim bedenimiz. Samsun'da doğan güneş inanç doğdu. Güç doğdu bizim için. Bir güç dışıma da mahallelerimizde kurtuluş, kurtuluş diye yanıyordu. Senin sevinç, ışık saçan parmağın ileri, sağa gidiyordu. Ben, sen, o, hepimiz birer Mustafa Kemal.